non malom karbiang long angkang ke do an school along lo ke charle hin ke paprang dun ji aphan pura pini pen pangcheng ponlo bangso gunatsaf asat lang ke tok ji aphan pura karbia subject sitami padopon si khayalam sitami question paper pathik ponlo bonta lang iktha bangso arjan lanang litum ke theklonga arjan laki pini karbiang long angkang gunatsaf asat lang ke padopon hut ingdeng hini mate class 2 atum aphan ke patok a question paper lo Karbi ang Autonomous Council pen sai ke deng pon bangso gunat safalong Karbi alam pen ke padopon acquisition paper along ke osomara tuma phan ke pamang huason si thek pon long lang iktha Karbi ang long life ke lang araratum lada graduation arjan kibi poneson la pen ke papling ponang jieson ke paklang pon eson lang iktha nang litum Bangsolong ke thek ponlong atengke language 2 Karbi pualong lakha troxy nerkep lapen sirkep along karju pon atengke la aber kolo bangsi phak arjan lopusi arju ponlo bonda arjan ke paklang abangke chenong pen ingnar arjan si bi ponlo lakha troxy along sitame la aber kolo bangsi zeta meklo pu karju pon along abangke a pen bc bi ponlo lapen lakha sirkep along le thoughts tame kangbo me khai hoi amek tok tha pualong ke tok pon abangke a pen bmxi tok ponlo la henlo ma klim somara tuma phan ke thana towar la puan ke thega sai kam ke pachok che bangke Karbi language development board atum chelang dunde pentong ke claim ma la sila hai bangso putha Karbi Autonomous Council em Richard tok be hin pen lang charia sonte misenji kali pulote ke charlia osomara tuma phan pinangan ke pamang huason nang dokok ta the News Report, Karbi Long Live.